His time, in His time, He makes all things beautiful. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo, ndikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye lero la Mulungu la 31 pa chaka. Mawu athu oyamba atiwerengere ndi Irene Dewas. Mawu athu achiwiri amene atiwerengere ndi a Jennifer Mwansambo. Uthenga wathu wabwino kuchokera ku Mariko 12 ndime ya 28 mpaka 34. Mawu athu oyambaja achokera mu Deuteronomy chapter 6 verse ya 2 mpaka 6. Mawu oyamba a m'buku loyera. Mverani, inu Aisraeli, muzikonda Chauta ndi mtima wanu wonse. Mawu a m'buku la Deuteronomy. Deuteronomy mutu 6 ndime ya 2 kalekeza 6. Mose analankhula ndi anthu ake nawawuza kuti, muzikaopa Chauta Mulungu wanu, ndipo muzikamvera malamulo ndi malangizo ake onse amene ndikukupasaniwa, kuti pakutero mukakhale moyo nthawi yayitali. Inu Aisraeli, mutchere khutu ndipo muchenjere, mumveredi malamulowa. Tsono zinthu zidzakuyenderani bwino, ndipo mudzakhala mtundu ochuluka zedi ndi kumakhala m'dziko la mwanalirenji, monga momwe Chauta Mulungu wa makolo anu adakulonjezani. Mverani, inu Aisraeli, Chauta Mulungu wathu ndi mmodzi yekha. Muzikonda Chauta Mulungu wanu ndi mtima wanu wonse, ndi moyo wanu wonse, ndi mphamvu zanu zonse. Muziwasunga bwino mu mtima mwanu malamulo amene ndikukupasani lerowa. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Yesu ngwamuyaya, motero unsembe wake ngosasinthika. Mawu a kalata kwa Aheberi mutu 7 ndime ya 23 kulekeza 28. Abale, ansembe akale aja anali ambiri, chifukwa ankafa sakatha kupitirira ndi udindo wawowo. Koma Yesu ngwamuyaya, motero unsembe wake ngosasinthika. Nchifukwa chake angathe kuwapulumutsa kwathunthu anthu amene akuyandikira kwa Mulungu kudzera mwa Iye, pakuti Iyeyo ali ndi moyo nthawi zonse kuti aziwapempherera. Tsono padafunika kuti tikhale naye wotere mkulu wa ansembe onse, woyera mtima, wopanda choyipa kapena chodetsa chilichonse, wosiyana ndi anthu ochimwa, ndiponso wokwezedwa kubzola zonse zakumwambaku. Yesu ameneyu sali ngati akulu ansembe ena aja. Palibe chifukwa chakuti tsiku ndi tsiku azipereka nsembe yoyamba chifukwa cha machimo ake, kenaka chifukwa cha machimo a anthu. Zimenezi adachitiratu kamodzi kokha, pakudzipereka yekha ngati nsembe. Malamulo a Mose amayika anthu amene ali ndi zofowoka kuti akhale akulu ndi ansembe onse. Koma mawu a lumbiro la Mulungu lija limene lidabwera pambuyo pa malamulowo Adayika mwana wake, amene wakhala wangwiro kwamuyaya, kuti akhale mkulu wa ansembe onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Abale okondeka, tsopano tizawerenga uthenga. Ambuye akhale nanu. Mawu a muuthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Mphunzitsi wina wa malamulo adawamva akutsutsana. Ataona kuti Yesu wawayankha bwino Asaduki aja, anadza pafupi namufunsa kuti, kodi mwa malamulo wonse lalikulu ndi liti? Yesu anamuyankha kuti, lamulo lalikulu ndi ili: tamverani inu Aisraeli, Chauta Mulungu wanu iye yekha ndiye Mulungu. Motero uzikonda Chauta Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Lamulo lachiwiri lake pa ilolo ndili: uzikonda nzako monga umadzikondera iwe mwini. Palibe lamulo lina loposa malamulo amenewa. Mphunzitsi wa malamulo uja adati, ayi, mwayankha bwino aphunzitsi, monga mwaneneramo nzoonadi kuti Mulungu ndi mmodzi yekha, ndipo palibe winanso koma iye yekha. Mwalondolanso ponena kuti chinthu chopambana ndicho kumkonda Mulungu ndi mtima wonse, ndi nzeru zonse, ndi mphamvu zonse, ndiponso kukonda mnzako monga umadzikondera iwe yemwe. Kuteroko nkoposa kupereka nsembe zopsereza ndipo nsembe zina zonse. Yesu adaona kuti munthuyo wayankha mwanzeru. Tsono adamuwuza kuti, iwe suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo kuyambirapo panalibenso wina woti ayesere kumfunsa kanthu. Thenga wa Ambuye. Abale okondeka mwa Ambuye, Mulungu akufuna kuti ife ana ake tizindikire chikondi chake chosafuna kutaya ndi mmodzi yemwe. Mawu a m'buku la Deuteronomo, Chauta akupereka malamulo kuti awasunge, ndipo akasunga zonse zizawayendera bwino. Akakana azalangidwa. Sakuzunguliranso koma kunena tchutchutchu, muchite zimene ndakuwuzani, muzadalitsika, mudzamva kukoma inu nomwe pansi pompano, komanso ndizakupatsani zochulukirapo. Ngati simutsatira, inu nomwe muona kuwawa kwa moyo wanu pansi pompano. Anthu ife timakonda kusankha zinthu zimene tiyenera kusazisankha dala. Andikuwuzidwa kuti musachite ichi, ndi timafuna kuchita chimenecho. Chitsanzo ndi tikamawerenga za Adamu ndi Eva, china chilichonse anali nacho, chimene analetsedwacho ndi chimene anafuna iwo kuchichita. Ameneyo ndiye munthuyo. Anali ndi zipatso zochuluka, akanatha kusankha china chilichonse, koma akusankha dala. Tingopereka chitsanzo, masiku ake omwe ano anzathu amene amachita zakafukufuku atafukulafukula nkunena kuti aa, COVID-19 ikuti timpherere, tatiyeni titsatire izi. Anatiuza, abale, tatiyeni kusamba m'manja kawiri kawiri, sopo akhale pafupi. Tayesani abale, musamayandikirane. Anthufe tikamayandikirana tikhoza kuponyerana tizilombo nditowuluka. Tayesani kuvala masiki ku zimenezi nzofunika. Ayi, anthufe timachita dala. Taona abale athu akudwala, taona abale athu akumwalira, koma ayi, atiuza kuti sikuti tiwatha COVID yo, adakalipobe kuti kunena pano. Ayi, anthu tasankha osasamba m'manja, kuyikapo bucket, sopo zilipompo zaulere zokuti ungotsuka, siulipira. Ayi, ayi, kusiya ati kukhala motalikirana. Ayi, atiuza kuti munthu amene ali pa banja akhale okhulupirika kwa mkazi wake, akhale okhulupirika kwa mwamuna wake. Ndipo akamakhulupirika awiriwa, poyamba akuwonjezera moyo wawo. Pamene akukhulupirika, madalitso a Mulungu azifika bochulukirapo, chifukwa akhala ali pafupi ndi network ya Mulungu. Ayi, anthu tikusankha kuchita zimene tikufuna. Mmene maukwati akuthera lero, mmene lero anthu akuyendera, iwe nkuzifunsa kuti kodi kuopa kuchimwa kuja kwapita kuti? Lero maukwati ali pa chiopsezo. Ngakhale iwo amene ali pa banja kuti akanakhala okhulupirika pa banja lawolo, ayi, asiya. Kwa ife amene Mulungu anatipatsa kuti tigwire ntchito yake ndipo tiziwe kudzipereka, lero talowetsa chibwana. Lero tasiya kuchita zimene Mulungu anatiwuza kuti tichite ndi kumasankha kuchita zimene tikufuna. Kwauza kuti inu muzimwa mankhwalawa, thanzi lanu linali lofoka, lero mwanathandizidwa, tazimwani mankhwala amene wakuti Mulungu moyo wanu mudyerereko. Ayi, munthu kubwera wina akunena kuti aine, koma mankhwala aine ni masamba amango, imene ndiye imene ndi natural herbal. Munthu mpaka kusiya mmenetu amayambisidwa kuti tazimwani mankhwalawa, anali munthu atatheratu. Iyenso kumadziwa kuti ineyo masiku anga ngowerengeka, kuyamba kumwa ndikuchira, ndikuyamba kugwira ntchito. Uyo wina ndikubwera kuti ayi, tatiyeni muzimwa mankhwala amtengo wa bulugama, kutenga mankhwala amene amuchotse anamuthandiza ja kuaponyako ndikuayiwala munthu. Ayi ndithu, achipatala achita kafukufuku wawo, atipatsa kuti titsatire, ife tikuchita dala. Mbanja anthu akudziwa kuti katundu ali muno ndi wathu, ndipo ndi wawo wa iwo onse awiri ndi ana awo, ndikumalolera kusiya katundu amene uja, kumaberana. Abambo kubwera kutapa nandolo kukagulitsa, amayi nawonso ndikuzemba kukatiba chimanga kukagulitsa. Ndikumazifunsa kuti mukubera ndani? Munthu kumadzibera yekha. Pano tiyeni tione uthenga wabwino wa lero. Kodi mwa malamulowa lalikulu ndiye liti? Kukonda Mulungu ndi mtima wako wonse, one, the heart, ndi nzeru zako zonse, ubongo wako, mphamvu zako zonse. Akutchula zinthu zinayi zofunika pa munthu aliyense kuti tikazitsata zimenezo sitingathenso kukayika. Kumamudalira Mulungu. Leroto anthu akudalira zinthu zina. Abale anga, sitinganene kuti timakonda Mulungu pamene tikuononga chilengedwe chake. Ndizomvetsa chisoni ndipo ndizoliritsa kuti tili ndi anthu ophunzira. Anthu amene sikuti analowera pa windo, ayi, adapita ku sukulu, ndipo ndikunena pano ali ndi mapepala, mapepala akuluakulu okuti akamayenda umamva fungo la nzeru. Koma kuyang'ana mmene ife tikuonongera chilengedwe chathu, mpingo walankhula, anzathu amene amathandiza kuchokera kunjako alankhula. Tikusowa wina kuti atiuze kuti zalani mtengo wa mango? Ayi, ayi. Chodabwitsa china nchokuti anthu amaoneka anzeru pamene ali ku opposition. Pamene udakali mbali yotsutsa umanena za nzeru kwambiri. Ukazangofika kuti uli mu system mo, nzeru zonse zimathawa. Ukamafika pa parish umakhala wanzeru kwambiri. No, ichi samachita bwino, ichi samachita bwino, ichi samachita bwino, koma ine muona, nsiyeni chaka chimodzi, chachiwirichi, kuzimene akuchita iye, bola amene analipo aja amachita bwino. Akunena kuti tikonde Mulungu ndi mtima wathu wonse, ndi nzeru zathu zonse, ndi mphamvu zathu zonse. Sitinganene kuti tikukonda Mulungu pamene tikuononga chilengedwe chake. Tikati chilengedwe tikunena zambiri. Lero kuti umuone kalulu, upitetu kumene amasunga nyama zakuthengo. Lero kuti uone njovu nditi, ngati supita kumene ukhoza kubadwa ndi kuzafa osamuona. Chifukwa chani? Tikuziwononga ife weni. Mulungu atayika chida chilichonse anaona kuti chili bwino, ndi anatiuza kuti mukhale mmenemo. Tikusowa wina achokere ku America azatiuze kuti inu mukuziwononga nokha. Ndipo tikusowa kuti ena atipase ndalama zoti tizalire mitengo yoti ife tizapanga nkhuni. Zoona? Mmene tikuonongera madzi amene tili nawo, kodi nzeru zathu zapita kuti? Tinganene bwanji kuti timakonda anzathu pamene chuma cha boma chikumabedwa? Osakhala cha boma chokha, ngakhalenso cha ntchalichi. Anthu fetu tonsefe tikusowa kutembenuka mtima. Anthu amene timaberawo ndi anthu amene ali ovutika kwambiri. Ngati ndaba ndalama zimene zikadapereka mankhwala kwa anthu amene akuvutika, Mulungu sangakondwere nazo. Lero munthu ndi woopsa koposa mkango. Kukumana ndi mkango ukhoza kudusa, wadya kale, wakhuta. Koma lero munthu ndi woopsa kwambiri. Anthu akuphedwa ati chifukwa chakuti afuna wina ati alemere. Zoona iweyo ukalemere chifukwa cha fupa la munthu wina? No, ife tili ndi vuto. We are crazy. I'm sorry to say that. Sizokhazo, lero anthu akukhulupirira nyanga. Kudabwa kuti awawa amagwira ntchito yawo, ntchito ya iwowa siyoyenera kukhala ndi matraki. Ayi, adalenga zinthu zawo, ali ndi zinthu zimene usiku zimayenda ndikumabwera. Ndiye umamva kuti akuti chakuti agwirira chawocho, ndiye kuti akupepesana. O, malo moweta mbuzi mwayamba kuweta njoka. Abale ndi alongo, pali zinthu zambiri zimene tiyenera kusintha. Sitinganene kuti timakonda Mulungu pamene tikuchita zinthu zoononga miyoyo ya anthu anzathu. Mulungu amadziwa zimene zili zathu ndi zimene sizili zathu. Tidziwe kulemekeza zimene sizili zathu. Kaboma ka Malawi ndi kakang'ono, manageable, and tingathe kuchita zazikulu ifeyo. Koma ayi, tizikhalira kukhala olira chifukwa chakuti anthu ena amene apatsidwa udindo kuti akhalepo amayamba kuyang'ana kuzilemeresa iwo weni. Akuti tikonde Mulungu poyamba, kenaka tiyambenso kukonda anthu, tiphatikize ziwirizi. Ine ndikukhulupirira kuti tonsefe titapita tita, tita pansi kuti tikambe talapa, tigwade, tinene, "Ambuye, ndakuberani," ndipo tikatero ndi pamene Mulungu angathe kutikhululukira. Mulungu apitirize kumatidalitsa mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.